Wel, byddwn ni'n gwmni arbennig iawn, a dwi eisiau gweud hyn ers oes. Helo Ian. Fel nath rhywun ddweud yr Cymru midfield unwaith Ian Gwyn Hughes. Croeso ato ni. Ddim yn clywed ti, mae'n digwydd o hyd ar Radio Cymru. Diolch yn fawr iawn am ymuno gyda ni. Ni eisiau sôn lot am dy yrfa, a mae Cymru midfield yn rhan o hynny. Ond mae rhaid ni ddechrau ar y diwedd mewn ffordd. Wythnos diwetha, Ian, yr enwell yn yr het, neu'r fowlen ar gyfer gêm ail gyfle, cwpan y byd. Sut deimlad oedd i? Gwylio hwnna gyd yn digwydd? Ie, eitha cyffroes dyd i gwir. O'n i lawr yn Llanelli ar gyfer gêm y merched. Wrth gwrs yn Bêl-droed Groeg a wneud y cyfweliadau fyna gyda neu gwylio'r enwend o'r allan o'r het fyna gyda Rob Page. A dwi'n credu tysa rhywun wedi dweud ar y dechrau fysa 2 gêm gartre ag Awstria a wedyn posibilrwydd o'r Alban yn erbyn yr Ukraine. Dim yn cymryd yn ddim byd yn ganu y tal, wrth gwrs, ond fydde rhywun wedi derbyn hynny tua 4 o'r gloch. Felly, ie, lot o gyffro. A yn barod, dwi'n credu fy'n edrych ymlaen yn fawr at y gêm yn erbyn Awstria yn y stadiwm yng Nghaerdydd. Da ni na, ganol gêm Gwlad Bel gyda ni Sioned, oedd yr awyrgylch. Ni wedi cael gyfnod yn ysweithi gwych na. Mae'n anodd meddwl sut le fydd na mewn cwpl o fisoedd. Dwi'n meddwl, y 2 gêm diwetha, dwi'n yn gwybod os mae o bobl yn gwerthfarogi beth sydd gennym ni rwan ar ôl Covid a chwarae o flaen, wel neb a deud y gwir. Ond yn y gemau diwetha, ni jyst yn teimlo yn y 2 gêm diwetha, yn arbennig Belarus a Gwlad Bel. O'na rhyw naturioldeb yn yr awyrgylch, rhyw awyrgylch positif, hyderus, Cymreig iawn, Cymreig, a fod wedi datblygu rhywbeth naturiol. A oedd o'n bleser bod yna mewn ffordd am mwynhau hynny. Wrth gwrs mae canlyniadau da yn helpu, ond o'n i'n teimlo fod y naws yn arbennig yn rhyw fath o trwy'r tîm Bêl-droed yn mynegu rhyw fath o Gymru hyderus, modern, sydd yn gallu cyflawni pethau. A o'n i really wedi mwynhau y 2 gêm a'r achlysurion yn gyffredinol. Mae hwnna'n bwynt arbennig, achos o'n i'n teimlo gwmws yr un peth o ran y canlyniadau tuag at ddiwedd yr ymgyrch. Mae'n teimlo fel bod y momentum eitha anhygoel mae gyda ni nawr. Bod sbel i fynd tan y gêm na yn erbyn Awstria, mae yna hyder, dyw Cymru byth di cael o'r blaen, a jyst y teimlad na, fi wir yn teimlo, gallai unrhyw un wedi dod mas o'r het na, a byddai'r tîm, a byddai'r cefnogwyr wedi teimlo, bring it on, so mynd rhywbeth yn bosib. Ie, dwi'n cytuno fo ti fyna. Dwi'n meddwl ar ôl blynyddoedd fi lot hyn a chi yn cofio methiannau diri, ond dwi'n credu yn ddiweddar, os ti'n meddwl am yr ymgyrch i gyrraedd yr Euros, oedd rhaid cael canlyniadau positif yn erbyn Azerbaijan a Hwngari. Ar y tîm lwyddo. Yn cyngrair y cenhedloedd er enghraifft, mae'r tîm wedi cael canlyniadau positif yn yna pen oedd angen. A rwan yn dod fewn i'r 2 gêm ola, 4 pwynt o 2 gêm. A falle yn y gorffennol, 10 mlynedd yn ôl, fydden ni wedi boddi wrth ymyl y land, tro yma yn sicrhau hynny. A dwi'n credu fod ti'n iawn yn mynd fewn i'r gemau yn teimlo'n stadiwm Caerdydd, fod e wedi datblygu yn stadiwm yn faes lle mae pawb yn gyfforddus yn efo, yn teimlo mae'n record ni'n wych yna, fod ni ddim yn mynd i golli. Ac ie, un peth a ti, dwi'n meddwl, fod ni'n deud, greit fod Awstria falle, pwynnag fydde wedi dod allan o'r het. Gan fod ni'n chwarae gartre, dwi'n mynd credu fydde ni'n ofni unrhyw un, a fes ni'n tybio fod gwledydd eraill wedi bod eisiau osgoi dod i Gaerdydd. A nes i weld y cyfweliad efo Roberto Martinez ar ôl y gêm, lle oedd o'n canmol cefnogwyr Cymru ar awyrgylch ac yn deud gyda'r gefnogaeth yna a'r sŵn yna, fod o'n gallu deall yn iawn pan fod yn record ni gystal yng Nghaerdydd dros y blynyddoedd diwetha. Mae'r prif weithredwr newydd Noel Mooney wedi dweud bod dim ystyriaeth o ran symud y gêm i stadiwm y Principality. Mae dy fi deimlad, please, neud i gwiro fi os fi'n anghywir, o nabod y pobl sy'n gweithio fewn y Gymdeithas Bêl-droed, hyd yn oed tasau'r prif weithredwr wedi crybwyll y peth, byddai'r staff wedi newid i feddwl yn go-gloed. Ond faint mor bwysig yw'r hyn chi wedi greu yn stadiwm Dinas Caerdydd? Hynny, mae o. Ti'n bod, dwi'n cofio yn y pennaeth o'r cyfweliad a'r datganiad nath o ymwreiddiol. Siarad yn agored oedd o am wahanol bosibiliadau penabau hyn ar gael, penabau, achos dydyn ni ddim yn berchen ar stadiwm yn hunain. Wrth gwrs mae ffactorau eraill weithiau'n gallu chwarae rhan mewn penderfyniadau os fysa yna gêm yn Nghaerdydd neu lle bynnag yn mis Mehefin, a fod
digwydd bod fod dim stadiwm ar gael i ni i chwarae, oedd o'n meddwl mae rhaid ni edrych ar bopeth. Ond dwi'n gwybod yn eitha sydyn oedd o'n ffindio allan sydd oedd pawb yn teimlo. Wrth gwrs mae o'n gweld hynny, dysgu mae o hefyd, achos diom di bod yma mor hir â hynny. A mae o'n gorfod siarad gyda phawb a phopeth. Dyna i ran o'i waith oedd i dysgu am Bêl-droed yng Nghymru a hefyd Cymru fel gwlad. Dwi'n credu, dwi'n cofio, wrth gwrs, mi o'na gyfnod da o dan Mark Hughes pen ar ni'n chwarae yn y stadiwm, a gan i'n neill, doedd neb yn cwyno pen ar ni'n gyro'r eidl o 2 gol i 1 a 75,000 yn gwylio yn erbyn Azerbaijan, pwy fydde di'n meddwl hynny. Ond dwi'n credu, o ran fod yn gyfforddus, dwi'n credu fod pawb erbyn hyn yn hapus. Mae'r chwaraewyr, y peth pwysig ydy'r chwaraewyr, dwi'n cofio cyfnodau pen oedd y chwaraewyr yn mwyaf cyfforddus yn chwarae'n Wrexham o dan gyfnod Mike England a Ian Rush, Neville Southall, Mark Hughes, a'r Gymdeithas Bêl-droed yn mynd â gêm i Anfield enghraifft, pen yn erbyn, gan bod ni'n sôn am gemau cwpan y byd yn erbyn yr Alban, a edrych ar yr tymor byr o ran wneud arian yn lle'r tymor hir os ydych chi'n cyrraedd rowndiau terfynol cwpan y byd, be mae hynny'n wneud i wlad ac i'r tîm yn gyffredinol. Yn erbyn hyn, mae pawb yn hapus, mae'r staff yn gyfarwydd, da ni'n gwybod mae'r cefnogwyr yn gyfarwydd, mae'r awyrgylch mor ffafriol. Dwi'n yn credu fydde neb eisiau symud o stadiwm Caerdydd. A pam fydde rhywun yn newid pethau pe da ni ar dan yn ar hyn o bryd, a mae gennym ni 2 gêm gartre gobeithio a phosibilrwydd o gyrraedd cwpan y byd am y tro cyntaf 1958. Mae'n gofyn i chi, yn amlwg i ni wedi bod i'r 2 bencampwriaeth Ewropeaidd diwethaf, o ran staff y gymdeithas a pethau sy'n mynd ôl tu ôl i'r llenni, os na dimlad wahanol tro yma, achos cwpan y byd yw e, mae'n teimlo fel bod hwn jyst ar lefel hollol newydd. A dwi'n teimlo fo hynny hefyd ar chwaraewyr, ti'n gwybod, achos pen ddaru, oedd Ffrainc yn arbennig, a dwi'n credu wneud unrhyw beth giro hynny, achos bod dyna'r tro cyntaf o'n i wedi profi rhywbeth fel yna. Dwi'n gwybod ni wedi cyrraedd 76 pen oedd y gem yn cael ei chwarae mewn ffordd gwahanol, ond o'n i'n rhan o hynny, byw a bod o fewn y gymdeithas ar y pryd, a pa mor bell o'n i wedi dod mewn cyfnod rhyw 5 mlynedd. Dwi'n credu wneud unrhyw byd well ar hynny. Oedd yr Euros y tro ma'n wahanol, a ffaith o'na ddim cefnogwyr yna'n gwneud o'n wahanol, ond oedd o dal yn gret bod yn rhan o rhywbeth. Ond dwi'n credu fod cwpan y byd a mynd lefel yn uwch eto'n drin o ran y gystadleuaeth ac yn y blaen. A dwi'n credu os ydyn ni gyrraedd ar rowndiau terfynol, nawn ni'n gwneud reit da yna. A dwi'n credu fod y chwaraewyr yn teimlo fel yna, dyna fydde pinnacle gyrfa, bobl fel Gareth, Aaron ac yn y blaen, Joe Allen, Wayne Hennessy, y chwaraewyr sydd wedi bod yna yn y cyfnod diweddar yn y 10 mlynedd diwetha, fydde hynny'n gamp anhygoel i allu deud yn chwarae dros Gymru, pen ddaru nhw gychwyn chwarae dros Gymru be oeddwn ni 114 yn y byd, a fo falle yn dod i ddiwedd gyrfa, dwi'n dweud bod nhw'n gorffen, ond yn dod tuag at diwedd gyrfa rhyngwladol. Nhw'n gallu deud bod nhw wedi chwarae 2 waith yn rowndiau terfynol pencampwriaeth Ewrop ac yn rowndiau terfynol cwpan y byd. Dwi'n credu bod hynny'n dipyn o gamp. Yn wedi pan chi'n ystyried y chwaraewyr gwych ni wedi cael dros y blynyddoedd, sy'n rioed wedi cael y cyfle yna. Ar nhw byth gael y cyfle, achos ar ni byth gyrraedd y llwyfan yna. Na, wrth gwrs. Yw lefel gwahanol yn fasnachol hefyd o ran y gymdeithas? Ni ddim na to, fi'n gwybod, mae'n 2 gêm, un gêm, ond falle 2 gêm enfawr gobeithio. Chi wedi bod i'r Euros, felly chi'n gwybod beth sy'n dod o hynny, ond yw cwpan y byd ar lefel arall yn fasnachol hefyd? Dwi'n credu fod. Dwi'n credu bod yr arian yn dod o ran y pella ti'n mynd yn y gystadlaethau yma. Ond wrth gwrs, ar gwpan y byd oherwydd llwyfan, gan bod mae'r Euros yn lwyfan anhygoel, a mae'r cwpan y byd lefel yn uwch. Fyswn ni'n tybio fo hynny, nod yn apelio dipyn mwy tuag at noddwyr ac yn y blaen a'r diddordeb yn onni. Felly, ydy, mae'n bwnd o wneud bydd ariannol i'r gymdeithas, a mae hynny wedyn yn caniatáu i'r gymdeithas fuddsoddi mwy arian fewn i pob agwedd o Bêl-droed Cymru, a dynion a'r merched i roi fwy o gyfleon i ddatblygu chwaraewyr fel fod ni'n gallu cystadlu ar y lefel yma yn fwy cyson. A chyrraedd rowndiau terfynol cystadlaethau yn fwy cyson. Ie, mae hwnna'n beth braf. Yn amlwg, o ran y flwyddyn, mae wedi bod yn flwyddyn rhyfeddol
hefyd, pan chi'n ystyried, oedd yr ymgyrch i gwpan y byd, cyn yr Euros, wedyn yr Euros. Faint o e-mails chi wedi casglu i'n blwyddyn yma? Wel, o ran, dwi'n wedi casglu nhw'n hunain yn hun, ond o ran yr hed... Be sy'n, dwi'n gwerthfawrogi ac mae wedi bod yn 9 mis anodd i bawb a phopeth, a mewn ffordd, ni'n trafod hyn, ond oedd y blaen, da ni wedi bod yn mynd fewn i'n bubbles ac yn y blaen, ond yn gallu teithio o gwmpas y byd i chwarae a dilyn y tîm Bêl-droed. Pennaeth hynny mewn gemau rhagbrofol, gemau Cyngrair y Cenhedroedd, neu yn yr Euros. A oedd o'n surreal weithiau cyrraedd fewn i wledydd lle dyna'r unig awyren oedd yn glannu yn y maes awyr, o ti'n mynd trwy dinasoedd Brenno na neb o gwmpas, o ti'n aros mewn gwestai Brenno neb arall, ac eto ti'n mynd i gêm, ac o ti'n dal yn mynd trwy'r rigmarole, ti'n gwybod, y gerddoriaeth, a let's give a warm welcome to, a ti'n edrych o gwmpas os neb yn ende, ti'n gwybod, pam o'n i'n mynd trwy hyn i gyd, ond ti'n gorfod wneud o. Ond na, oedd y teithio yn yr Euros yn dipyn o deithio. Wrth edrych yn ôl, fysa ni wedi bod wrth yn bodd yn gallu aros yn Bacw, achos oedd y ganolfan yn Bacw erbyn y diwedd yn lle gret i fod o ran, a y chwaraewyr wedi addasu yna, oedd y maes ymarfer yn gret, oedd y gwesty'n gret. Y treni oedd, o'n i'n gofod gadael, so wedi bod yn well mewn un ffordd, so ni'n gallu chwarae pob gêm yn Bacw, os yn diarfer erbyn y diwedd. Ond dwi'n credu mae dyna ddigwyddodd erbyn diwedd yr ymgyrch a dweud y gwir yn y 20 munud ola yna, pe mae rhai yn dweud bod rhai o'r chwarae wedi colli pennau, colli disgyblaeth. Dwi'n credu y synhwyro ar y pryd fod bopeth yn dod i ben, ond a lot o deithio wedi bod mewn lot o wres, a hefyd lot o'r chwaraewyr yna, chwarae gymaint ynny o Bêl-droed yn ystod y flwyddyn diwethaf gyda'i clybiau fod bopeth jyst i dod i ben yr un pryd. A fod hynny yn ffactor yn y ffordd fo ni wedi colli'r gêm fel wnaethon ni o beder i ddim, achos dwi'n credu bod hynny'n adlewyrchiad cywir a theg ar y tîm yn gyffredinol o'r ffordd maen nhw'n chwarae. Ond treni fod wedi ben fel yna, ond wedi deu hynny, mae o'n falle arwydd o pa mor bell ni wedi dod, bod ni'n siomedig, bod ni'n mynd allan yn yr 1 ar 15 ola. Lle yn y gorffennol dwi'n siŵr os ni wedi bod wrth yn bodd yn gwneud hynny. Ie, a nath cefnog o'r Denmarc tafu peint dros dau, tra fod e'n dathlu i gêm hefyd. Jacket now, oedd e'n darn yn y crach flychau. Felly, ie, sy'n i weiffan gwrando, mae angen nhw gadw mwy o trefn yn ei seddi drud. Ond ie, oedd e'n ddiweddglo rhyfedd, ond ie, blwyddyn, mae wedi bod yn blwyddyn anagor ran y trefniadau. Be mae wedi bod fel tu ôl y llenni dros y... Wel, mae'n 19 mis, mae'n bron o 2 flynedd erbyn hyn, nag yw i, ers i'r byd newid. Fi'n gwybod y byd Bêl-droed, fel oedd Klopp y peth lleia pwysig o'r pethau pwysig, neu wedi drysu dyfyniad Klopp am Bêl-droed. Ond be mae wedi bod fel tu ôl y llenni gyda chi? Oedd o'n anodd, achos dwi'n credu fel pawb a phopeth, ond i'n meddwl o pen ddigwyddodd bopeth ar y cychwyn o ryw 2 wythnos mis a fynd i nôl a gen y blaen. Doedd hynny ddim yn digwydd. Yn elfennau yn ogystal â fod ti'n gweinyddu Bêl-droed, mae gen ti staff, ti'n gofod edrych ar ôl y staff. Hefyd, oedden ni'n cael cyfarfodydd bob dydd fel staff adran gyfathrebu, mynd trwy bopeth, achos o ti dal yn cyfathrebu, o'n i'n cydweithio gyda'r llywodraeth ynglyn â cael y negeseuon allan, bryd hynny ynglyn â Covid, aros adreg yn y blaen, defnyddio chwaraewyr fel Aaron, Tash Harding, Gareth ac yn y blaen i wneud hynny. A wedyn, wrth gwrs, o'na fwy a fwy o drefnu pen oedd y gemau'n cael ei chwarae, achos ti'n gofod mynd fewn i bybl, ti'n gofod cael dy brofi bron yn bob 2 diwrnod. Pe ti'n teithio, ti'n gweld fel arfer, da ni'n mynd ar 1 neu 2 fws, ond tro yma, herwydd fod ti'n gofod cadw pellter, faint oedd y 2 feter efo Covid, o'na 5 bws, yn mynd â chwaraewyr a staff. Ti'n mynd fewn i westau, a pawb yn gofod aros mewn stafell sengl. So mae'r costau'n cynyddu, costau teithio'n cynyddu, a wrth gwrs gen ti Marian, nid fo hyn yn bwysig yn cyd-destun bywyd bob dydd, ond o ran y gymdeithas, os dim Marian yn dod fewn, achos os dim cefnogwyr yn dod i wylio y gemau. Felly oedd o'n gyfnod anodd i'r gymdeithas yn gyffredinol, yr trefniant, nid jyst gemau'r dynion, gemau'r merched, ti dal efo gemau yr oedrannau eraill hefyd yn yr un sefyllfa. Felly mae wedi bod yn gyfnod anodd yn ariannol i'r gymdeithas, ond dwi'n credu bod ni wedi dod trwy. A wrth gwrs am gyfnod, hefyd fewn i fanylion, wrth gwrs gyda ni ddim rheolwr oherwydd beth sydd wedi digwydd. Doedd ddim prif weithredwr am 6-7 mis. A hyn mewn cyfnod pwysig yn mynd fewn i'r Euros, os ti'n gymharu
trefniadau a pwy oedd wrth y lliw ac yn y blaen pan wnaethon ni fewn i Ffrainc yn 2016, oedd o'n gwbl wahanol tro yma yn fynd fewn i yr Euros tro yma. Oedden ni'n gofod newid rheolwr, oedd Rob Page wrth y lliw, oedd neb yn siŵr iawn be oedd yn mynd i ddigwydd o ran efo Ryan. A wrth gwrs, doedd na ddim prif weithredwr am gyfnod, felly oedd yna lot o waith yn gorfod cael ei wneud yn ystod y cyfnod yna, a ddeithon ni drwyddi, ti'n gwybod, mae Robert Page yn gwneud gwaith gwych, a ddaru'r staff gyda cyfarwyddwyr y gymdeithas, ddaru ni ddelio efo bopeth, a rwan, wrth gwrs, mae gynnon ni Noel Mooney fel prif weithredwr, felly mae wedi bod yn flwyddyn a hanner diddorol oddi ar y cae ag ar y cae. Un peth sydd ddim wedi newid yw sefyllfa'r rheolwr. Yw'ch dwylo chi wedi clymu o ran hynny ar gyfer beth ddaw blwyddyn nesaf? Ar hyn o bryd, sy'n lot allai ddeud am hynny. Ar hyn o bryd, Robert Page sydd wrth y lliw. Fe rai ni aros i weld be fydd yn digwydd yn yr achos llys, a wedyn gwneud fydd y gymdeithas yn gofod wneud unrhyw benderfyniad, ond sy'n bod ni'n gallu deud am hynny ar hyn o bryd. Mae Robert Page wedi gwneud gwaith gwych, mae'r chwaraewyr wedi cymryd ato fo. Yna bod lot ohonyn nhw, achos wrth gwrs oedd o gyda nhw yn y tîm dan ni'n yr hugen. A dwi'n credu bod o'i bod yn dda gyda'r wasg, mae'n siarad yn dda. Mae o'n hynod balch o'r ffaith fod o'n reolwr, a dwi'n credu wedi gwneud swydd arbennig i roi ni lle yda ni, gyda cyfle da iawn o gyrraedd rownd y terfynol Cwpan y Byd. O ti'n holi Robert Page ar ôl y gêm na fe Glod Bel, gyda ti Sioned, a nisyn o'r cylch hydl na'n ganol y car, ti sy'n gweld yr emosiwn yn dod allan o'r rheolwr, o ti'n gweld y glir beth oedd e'n golygu iddo fe? Wel ie, fi'n credu oedd hwnna'n rhywbeth eitha special. A fi wastad i gweud, mae rhywbeth am Rob Page sy'n atgoffa fi o Chris Coleman. Sa'n gwybod os twyd y ffaith, maen nhw o'r cymoedd, ti jyst yn gallu gweld just faint mae fe'n golygu nhw. A fel wedwch chi, Ian, Rob Page wastad yn siarad mor dda. A fi wastad yn teimlo pan mae fe'n neud cyfweliadau bod e'n siarad ar cefnogwyr. Mae bron yn anwybyddu'r ffaith bod e'n siarad i'r newyddiadurwyr. Mae e'n cyfleu'r negeseuon, mae moyn i'r cefnogwyr glywed yn dda iawn, a fi'n credu na pam, fel wedwch chi, o dan amgylchiadau anodd, pan i chi'n meddwl am bopeth mae fe wedi cyflawni fel rheolwr, fi'n credu newn ni edrych nôl ar y cyfnod yma, gweud, nath Rob Page jobyn arbennig o dda. Yn ei, dwi'n credu, a i fod yn deg hefyd, Sioned, ti'n holi cwestiynau da, so ti'n cael y gorau allan ohono fa. Na, ti'n siarad am Bel-droed ac yn y blaen. Dwi'n credu, os ti'n sôn am Chris Coleman, dwi'n meddwl yn gymariaeth dda, ti'n cael y ffordd maen nhw'n siarad, yr hyn maen nhw'n dweud, y teimlad sy'n dod drosodd, y balchder. A ti'n bod ar ei Chris Cymru drosodd mewn amgylchiadau anodd. A wedyn falle'n teimlo ar y dechrau, mae llenwi bwlch oedd o fod neb rili eisiau fyna, a falle fod Rob yn teimlo ar un peth. Ond dwi'n credu, dwi'n siŵr fod ti'n teimlo hynny, pe ti'n holi rhywun, a ti'n gweld fel maen nhw'n datblygu a mae hyder nhw'n dod. A ti'n wedyn yn gweld mwy ohonyn nhw fel unigolyn. Maen nhw'n dod yn fwy cyfforddus yn be maen nhw'n neud, mwy hyderus yn be maen nhw'n neud. A dwi'n credu fel hynny'n cael ei adlewyrchu yn y ffordd mae o'n siarad mewn cyfweliadau. A ti'n sôn am amgylchiadau anodd, mae rhaid ni holi yn anffodus am 10 mlynedd, wrth gwrs, newydd basio 10 mlynedd ers i ni golli Gary Speeds. Sut brofiad oedd hynny? Mae'n rhaid bod lot o emosiynau wedi dod nôl. Oedd, a ni'n siarad, nes i gwbl o bethau, nes i wneud sgwrs efo Wayne Tudor Jones am y cyfnod yna, mae'n dod o lot o bethau nôl i ti. Dwi'n credu fod un o'r pethau yna, fod ti dal methu cweit deall beth ar ei ddigwydd a pam fod wedi digwydd os neb yn. Ond gweld lot o bethau ar wahanol, ni'n gweld rhywbeth oedd Dan Walker wedi wneud ar y BBC diwrnod y blaen, oedd yn emosiynol iawn ac yn drawiadol iawn. A mae'r holl beth yn dod yn ôl yn weddol o fyw, a ti'n cofio beth digwyddodd ar y dydd, ar y ti'n glywed, a ti'n cofio, ti'n meddwl am yr wythnosau'n arwain fyny at y peth, a gen y blaen. A'r holl gyfnod pen oedd o'n reolwr, ti'n gwybod, a does dim dwywaith fod o wedi gosod sylfaen. Cyfnod byr oedd yna, yn y diwedd 4 allan o'r 5 gêm ola yn ennill. Da ni'n gwybod be fysa wedi digwydd yn sgil ar ôl hynny'n y rowndiad Cwpan y Byd rhag brofol wedyn, ond os dim dwywaith fod o wedi gosod y seiliau a sylfaen gadarn
a newid y ffordd oedd pethau'n cael ei gwneud gyda'r chwaraewyr yna gan y blaen. Dwi'n siŵr fod i dal yn elwa hynny heddiw. O'n i'n nabod Gary mewn un ffordd ers fod o'n 19 oed. Dwi'n cofio pen o'n i'n gweithio yn y BBC ac yn cyflwyno Sunday Grandstand, un o gemau Morgano cyn i ni chwarae gêm enwog na pen ni gyda'r Almaen o gol i ddim efo Ian Rush yn sgorio. Terry Oreth yn dod i'r studio, dod â, cyda ma, Dean Saunders oedd efo fo, a dyna'r ddau o'n i'n holi, ond ar y ddod â Gary Speed fewn jyst i'r studio yn y BBC yn Llandaf, jyst i stenne i weld y profiad o sut oedd bobl yn cael ei holi, achos oedd o'n dweud ti'n mynd i fod yn gwneud lot o hon yn y dyfodol, achos ti fe rheolwr Cymru. A ddar oedd o fewn i'r studio, oedd o'n eistedd ochr chwith i mi, a ddar ni holi fo hefyd, ti'n gwybod, felly dyna, o'n i wedi dod ar ei draws ers pen oedd o 1945 a wedi cadw rhyw fath o gysylltiad reit swad, a wedyn oedd o'n fraint ac anrhydedd gallu gweithio am gyfnod byr fel rheolwr. Be nath fy nharo i, oedd Ashley Williams ar y podcast cwbl o wythnosau nôl, a nath ei weid rhywbeth lyflu, nath ei weid yn edrych nôl, mae'n hapus, achos mae'n timlo fel bod y tîm wedi cyflawni'r nod oedd Gary Speed pan ddath e mewn ar ffaith. Mae'r ffaith bod ni'n eistedd yma yn gweud, i ni o bosib 2 gêm bant o gwpan y byd, fi'n siŵr bod Gary Speed role'n gwenu a meddwl, fi'n siŵr bydde'r just yr holl waith nath ei wneud reit ar y dechrau, mae fe'n bendant wedi talu ar ei ganfed. Ydy, dwi'n cofio pen y gêm ola ar ni chwarae, oedd i cartre o dan Gary yn Bulgaria gol i ddim. A wedyn o'n i'n aros i wneud y cyfweliadau, aros i gael Gary i wneud cyfweliad ar rywun oedd o UEFA yn ar y pryd yn dweud, efo chi'n edrych ymlaen i adeg yma flwyddyn nesaf, achos y ffordd da chi'n chwarae, da chi'n efo cyfle gwych o gyrraedd ar rownd y terfynol yn Brazil, efo cwpan y byd ac yn y blaen, a ti'n meddwl, grêt. O'n i wedi gweld be oedd Ashley wedi deud, achos ar sôn rhywbeth am, ar oedd ei rhywbeth llwyddiant, os ti'n galw fo'n llwyddiant, ar ni'n mennill i'n byd, ond oedd o'i ni yn lwyddiant, yn dweud cyrraedd rhwng gynderfynol yr Euros a be ddigwyddodd o blaen. A dwi'n siŵr ar ei Aaron ddeud yr un peth yn sôn siŵr bydde Gary rwan yn prawd iawn o be mae'r criw yna o fechgyn, achos nath Aaron yn gapten yn dod i gemrwydd oed. Cef Aaron wedi cael dipyn o sioc ar y pryd, achos oedd o'n gyfrifoldeb mawr i rwy'n mor ifanc, ond oedd o'n amlwg y Gary yn teimlo fod o'n gallu delio fo fo. Ar ei Chris newid pethau roi'r capteniaeth i Ashley yn dod. Wedyn, ond dwi'n credu bod y bechgyn yna, Joe Allen ac yn y blaen, maen nhw gyd yn meddwl hynny. Ti'n gwybod bydde Gary yn falch ohonyn nhw, be maen nhw wedi gyflawni dros y 10 munud diwetha. Dim amheuaeth am hynny. Mae'n rhyfedd na gweud pan mae'r, dim penblwydd yw, pan mae'r degawd ma'n, un anniversaries ma'r gair Saesneg yn cyrraedd. Achos bod fi'n cofio y digwyddiad, pam nes ti adael y BBC i gael y swydd Gymdeithas Bêl-droed Cymru, mae dim sbel mwy na 10 mlynedd ers hynny, Ian. Mae'r 10 mlynedd neu 11 erbyn hyn wedi hedfan, neu yn teimlo fel oes. Sut mae'n teimlo edrych nôl ar dros degawd, fi'n gwybod yn y cyfnod gyda'r Gymdeithas Bêl-droed. Be ti'n efo, gyd lawr i fi, Emsi? Dw, fi wedi gweithio pawb, fi wedi gweithio lot fawr o bobl. Na, ti'n gwybod, mae'n cyd-fynd yn daclus iawn, mae'n gweud. Bydde neb wedi rhagweld hyn. Mae rai fi dde, oedd gweithio o'n i bob tro yn gwybod am potensial Bêl-droed Cymru, fel ti'n gwybod, o ran pe bai pethau'n cael ei gwneud yn iawn. O'n i bob tro'n cwestiynu, cofio pen o'n i BBC pam fod Gymdeithas Bêl-droed ddim yn ei hyn, ddim yn ei llall. Wedyn ti'n dysgu pam, oherwydd mae'n lot o be maen nhw'n galw'n red tape, neu os am arian i wneud pethau gen y blaen. Lot o gwleidyddiaeth yn cael ei chwarae ym methau. Ond i'n cofio, pen o'n i yn y BBC, o'n i'n mynd rownd Ewrop a mynd i gynadleddau'r wasg, a o'n i'n mynd cyrraedd rownd y terfynol cystadlaethau, ni bob tro'n edrych a sylwi ar y ffordd oedd pawb yn wneud pethau a meddwl, sut fydde pethau'n gallu bod yn wahanol yng Nghymru, ac am fi'n siarad efo ti rwan, un o'r rei dwi'n cofio, dwi'n gofio os ti'n cofio. Cymru yn yr Almaen yng nghyfnod tosiac, ethon ni gynadledd yr wasg mewn canolfan Mercedes-Benz. A os mae Oliver Bierhoff neu rhywun oedd ar y llwyfan yn cael ei holi. A dwi'n cofio, achos ti'n gwybod pe mae'r wasg yn teithio gyda Chymru,
nid jyst y wasg o Gymru sy'n dod, mae yna wasg o bapurau'n Lloegr ac yn y blaen, a mae'r agenda weithiau'n wahanol, achos maen nhw'n defnyddio'r llwyfan i ofyn cwestiynau chwaraewyr am unrhyw beth ond Cymru. A dwi'n cofio rhywun yn gofyn cwestiwn, a ti'n ifanc iawn ar y pryd, ac yn codi'r pwynt, pam bod ni'n gofod siarad am yr uwch gyngred neu beth bynnag yma yng Nghynhadledd Cymru, cos chi'n mynd hynny mewn Cynhadledd Lloegr, a fi'n cofio, waw, o ti ddewr yn ei hynny. Ond ti'n gwybod, dyna'r math o beth, da ni ddim eisiau pe da ni'n gwneud pethau efo cynadledd i'r wasg. Ond iawn, o'n i rioed i meddwl am y peth, ond pen o'n i yn y BBC, dwi'n cofio'r gêm ola nes i BBC Cymru, oedd gêm Caerdydd Blackpool yn Wembley, a ar ôl hynny, nath Jonathan Ford lawr i siarad yn BBC, achos o'n nhw'n gwahodd bobl o wahanol swyddi i siarad am eu profiadau nhw, oedd o newydd gychwyn, a wedyn dwi'n cofio cael yn gofyn fynd lawr i wneud cyfweliad efo Jonathan, a Jonathan yn dechrau siarad am Bêl-droed Cymru'n gyffredinol. A wedyn neud oedd o, gan dwi'n meddwl, sgynnon ni ddim adran y wasgs, sgynnon ni ddim adran marchnata, fydda gen ti ddiddordeb. A fydda gen i ddiddordeb, ond fyswn ni'n mynd i gael sgwrs a cyfweliad efo fam y peth. A wedyn ges i'r swydd ar gêm ola nes i oedd yn Craven Cottage yn yr uwch gyngred, Fulham yn erbyn Wolves. A Mark Hughes oedd yr rheolwr, Edin Isviki a Mark Bowen ar ôl y gêm, eis i fyny gweld nhw a siarad efo nhw. A mae fi'n deud wrth Mark, ges lle dwi'n mynd i Mercher nesaf. A nes i dweud, dwi'n gwybod, mae fi'n deud, na i'n deud beth ydych ymateb. Achos wrth gwrs, ond Mark, ti'n gwybod, falle ddim yn meddwl gorau ar Gymdeithas Bêl-droed. A os ddim waith pen na'r unig fwy gyrraedd yma, o'n i cael dipyn o... Be o'n i wedi cael sioc yna fo, pa mor, yna staff ifanc brwdfrydig yma. Ond os ti'n deud wrth rhywun fod rhywbeth yn wael, maen nhw'n credu fo'i hunain, a dwi'n credu achos oedd y Gymdeithas yn cael lot o feirniadaeth, oedd yna ddiffyg hyder ymysg y staff, a wedyn yn raddol, gyda'r gwaith nath Jonathan hefyd yn reiddiol ac yn y blaen, trio troi pethau rownd ag oddi ar y cae, ond erioed wedi dychmygu fydden ni'n cael y math o ddeng mynydd da ni wedi gael, ti'n gwybod? Mae'r geiriau ti ôl together, we are stronger, yma ni'n ffili gael. Pwy da, o le ddath hwnna? Mae'n o'r pethau mwyaf, chi wedi lot o bethau gwych, ond mae un, os oes un peth yn crynhoi falle, y blynyddoedd diwetha, mae'r slogan bach na wedi dal pethau'n berffaith. Fi'n credu, os ti'n mynd nôl, a weithiau mae'r ti'n gallu talu miloedd weithiau i ryw asiant i edrych am bethau, ti'n gwybod fel mae'r ei cwmni yn gwneud. Mae'r pethau da ni wedi gwneud fel Together Strong yn diolch, maen nhw wedi dod yn meddwl o syml. Pen ar ni lansio yn strategaeth cyntaf gyda Jonathan yn rhyw 2012, ond i fod yn lansio fo yn 2011, ond oherwydd beth ddigwyddodd efo, pwy bynnag efo Gary, achos oedd o'n rhan o'r peth, a ni'n lansio fo tan mis Ionawr gyda Chris Coleman wrth y lliw. Ond o'n i wedi gwneud rhyw eiriau dros y ffilm oedd gynnon ni. A yn y diwedd, y geiriau oedd Together We Are Stronger. A dwi'n credu fod ni wedi talu lot o sylw i'r peth ar y pryd. A o'n i bob tro'n edrych am rhywbeth fyddai gallu uniaethu gyda'r tîm rhyngwladol. Ar un oedd Time to Believe, a dwi wedi dweud o blaen, Time to Believe, colli'n Serbia 6-1, oedd o'n Time to Forget, yn doedd, ti'n gwybod. So yna griw o'n ni'n eistedd lawr ac yn edrych ar rhywbeth. A wrth gwrs yr arwyddar oedd gorau chwarae, cyd chwarae. A ti eisiau rhywbeth oedd hefyd yn gallu chwarae ar hynny yn Saesneg. A o'n gyfarfod, a bobl fel Pete Barnes, Rob Dowling, dal yn y Gymdeithas yn trafod peth. A oedden ni'n trio dweud, wel, gorau chwarae, be di hynny cyd chwarae? Wel, gyda'n gilydd yn gryfach, best players, team play. Pechi efo'ch gilydd, chi'n gryfach. A ddari rhywun jyst dweud, Together Stronger. Oh, wow, yeah, achos Together, os chi efo'ch gilydd ac yn gryfach, pryn chi'n colli neu'n ennill, fel tîm, chi'n gryfach gyda'ch gilydd. A dyna sydd dath. Mewn ffordd, oedden ni'n edrych hefyd am rhywbeth i uniaethu'r cefnogwyr, i ddod â pawb at ei gilydd, lle yn y gorffennol o ti'n cael yr anghydweld rhwng cefnogwyr Caerdydd, Abertawe, Wrexham, Casnewydd, beth bynnag, a trio dod â pawb at ei gilydd fel un teulu i gefnogi'r tîm cenedlaethol. A darin ni fynd ar ôl y peth, mewn cyfnod pen oedd na lot o feirniadaeth o Chris Coleman, achos oedd Chris yn cael ei feirniadu hyn o pen ar ni ennill 2-1 yn Andorra, fe na lot eisiau newid rheolwr ac yn y blaen. So oedden ni benderfynu, mae rhyw fath o siege mentality yma, a cyflwyno'r slogan yma hefyd,
dyna fel, a wedyn ddaru'r peth just datblygu, a be o'n eisiau, oedd y berthynas naturiol rhwng y tîm a'r cefnogwyr, yn credu bod ni wedi gwneud hynny erbyn hyn. Fi wastad i ffindo fe mor special yr iaith Gymraeg, a fel mae'r gymdeithas wedi plethu'r Gymraeg mewn i'r marchnata. Pethau bach fel newid y cyfrif Twitter i Cymru, a taw Cymru ni'n clywed trwy'r amser nawr, nid Wales. Pa mor bwysig mae hwnna di bod, achos fi nod yn abod cefnogwyr sydd ddim yn siarad Cymraeg, a maen nhw nawr yn gweud Cymru yn hytrach na Wales. Mae pethau fel yn gallu gwneud gwahaniaeth anferthol. Ydy, a ti'n gwybod, yn ogystal â'r iaith, da ni wedi trio o ran hanes, o ran traddodiadau yn y blaen, i gyflwyno pethau, lot o'n efo'r tîm yn gyffredinol, i wneud nhw'n ymwybodol, achos ti'n gwybod, lot o'r chwaraewyr ddim wedi cael ei magu yng Nghymru. Ond a hefyd, rhai o'r staff y hyfforddi gyda'r tîm, jyst wneud nhw'n ymwybodol o bwy ydyn ni, a pwy ydyn ni'n i gynrychioli na pan maethon ni lang yma, a beth Hedd Wynd yna pan maethon ni arno i Aberfan ac yn y blaen. A bob yna hyn, da ni'n cyflwyno rhywbeth, jyst rhyw fan wybodaeth iddyn nhw fel wnaethon ni'n ddiweddar efo Gareth, efo rhoi llechen iddo fo, jyst sôn am Blaenau Ffestiniog, a fod rwan yr UNESCO di roi'r statws y meddwl. Jyst pethau bach. Nes i weld y fideo yna, a fel ti'n sôn, mor syml, mewn ffordd, a fel gair naturiol yn bwysig, tra'n cyflwyno fe, yn sydyn, ti'n rhoi rhyw gwers-hanes, mae ardal y llechi nawr, yn ardal treftadaeth y byd, ti'n fel, blaimi, a mae pethau ma'n ei gwaniaeth mawr. A mae rai i am bron y gweddill y camp o'n i yna, oedd llechi yn bwnct. Oedd ma'r chwaraewyr. Ond nhw gyd eisiau llechen, a nhw'n holi fi os o'n i wedi tynnu fo off tôn hi a bob math o... A lot o dynnu coes, lot o hwyl, ond oedden nhw'n gwerthfawrogi'r peth, ti'n gwybod, a dwi'n credu mae dyna... A ti jyst yn cyn yr Euros, o'n i wedi cael fideo Gymru a efo heimlaf yn hadau, a wedyn ti jyst yn atgoffa nhw. Dyma di, ar ei garu i wneud efo'r chwaraewyr, dwi'n cofio yn y gwesti, lle ni'n aros cyn gêm Lloegr yn Stadiwm Millennium blynyddoedd yn ôl. A da ni wedi gwneud o'n achlysurol, jyst egluro, reit, atgoffa chi. Da chi gyd yn canu hwn, da chi gyd yn clywed yr angerdd, da chi gyd yn gwerthfawrogi'r cefnogwyr. A wrth gwrs y cefnogwyr sy'n berchen yr anthem, ti'n gwybod, fel ti'n gwybod yn y gorffennol oedd y gerddoriaeth, a ti'n cyrraedd o bydded i'r heniaeth barhau, a wedyn tra oedd y gerddoriaeth fyna, oedd y rei dal tu ôl, oedd o byth yn cyd-fynd ag oedd, a ni'n trafod be i wneud, a siarad gyda, dwi wedi dweud stori yma blaen, Aaron a gynt ar y ffordd nôl o gêm Georgia, cyn y gêm yn erbyn Gweriniaeth Iwerddon. A ddara ni'n jyst dweud, pam bod ni'n jyst yn mynd ar cyflwyniad gerddoriaeth, a wedyn jyst gadael yr cefnogwyr. Oedd o'n grêt fod y chwaraewyr eisiau gwybod a bod yn rhan o hynny, a nhw'n rhan o'r penderfyniad erbyn hyn. Ti'n gwybod, waw, mae'n dyfwr ydy. Ond efo'r Gymraeg, mae o jyst rhywbeth da ni wedi gwneud yn naturiol, taflu geiriau mewn, taflu brawddegau, a gawson ni'r llwyfan yn yr Euros i fanteisio ar hynny, a herio mewn ffordd, a gweld beth i'r ymateb i wahanol bethau. Mae'r ymateb bob tro wedi bod yn bositif, a ti'n cael pethau bach fel, cofio yn yr Eidal pan o'n i'n ei cyfaliadau cyn y gêm yn erbyn cyn i ni hedfan draw i Amsterdam i chwarae yn erbyn Denmark. A cwbl o chwaraewyr yn ei cyfaliadau, Dan James yn pasio, a mae fi'n dweud, Dan, quick interview, IG, dwi wedi blino, meddwl fel ne. A ti'n gwybod, oce, diolch Dan, ond dwi wedi blino, mae di pigo hynny fynd i rywle, ac oedd nhw'n licio trio gwahanol bethau, jyst i ddangos fod nhw, a dweud, ni'n gallu siarad Cymraeg, rhywbeth fel yna, ti'n gwybod. A mae hynny'n gret i weld, mae di creu'r, mae'r ymwybyddiaeth o'r iaith Gymraeg, a'r parch, dwi'n gofio Chris Coleman yn dweud, dwi'n mynd siarad, mae di, wrth gwrs bod yn dysgu rwan ar S4C, ond yn dweud, dwi'n mynd siarad Cymraeg, ond mae'n rhan o bwy ydyn ni, mae'n rhan o'n gorffennol ni, mae'n rhan o'n hanes ni, a mae'n bwysig bod ni'n parchu hynny, pryn aid o'n ni'n siarad yr iaith a'i beidio, a dyna'r cwbl, jyst creu naturioldeb y peth, dwi'n meddwl, lle fod yr iaith ochr yn ochr Saesneg a Chymraeg, fel ti'n sôn am Aaron. Arfer a hyder ydy lot ohono fo, a o mae Aaron yn hun, mae di mynd i'r Eidal, mae'n gweld
diwylliant arall ac yn y blaen. A o'n i bob tro di siarad efo'n deud, Randa, bob tro di deithau pen bydd o'n barod i wneud pethau fydda fo'n, ti'n gwybod? A fel yna mae di bod yn ei amser i hun, a rwan mae'n magu dipyn bach, mae'n magu mwy o hyder. Ni di sôn am y 10 mlynedd diwethaf o ran gêm y dynon a faint mae popeth di newid yr holl lwyddiant. Mae'n teimlo fel bod y merched jyst yn neud hwnna in double time os lygu chi, achos mae'r... Fast forward. Mae'r 5 mlynedd diwethaf, y twf mewn diddordeb a'r holl farchnata. Mae hefyd wedi bod yn flwyddyn fysi Jane Ludlow yn gadael, Gemma Granger yn dod mewn. Felly, Ian, beth i chi wedi wneud o'r llwyddiant ar newid ar y cae, a hefyd beth yw'r nod o ran gêm y merched yng Nghymru? Dwi'n credu pen ar i fi gychwyn yma, dwi'n cofio'r gêm merched cyntaf nes i, gêm rhyngwladol, oedd fyny yn Stadiwm Derwyddon Cefn yn erbyn Bulgaria yn Wrexham. Iam o Mati Cainen oedd y lliw. A ddaru ni drio wneud yr un peth yn yna, mynd â cwbl o'r merched o gwmpas ysgolion, ac yn ddiddorol iawn, yr un cyntaf nes i fynd, oedd Sophie Ingle. So mae'n 10 mlynedd nôl, a ei ysgol Heidi Hewson yn Wrexham. Ac oedd Cheryl Foster hefyd bryd hynny, sy'n rwan yn ddyfarnwraig, oedd hi'n chwarae. A dwi'n cofio mynd ar ddwy fyny i'r ysgol, a holi ag ateb efo'r plant. A Cheryl ar y pryd yn chwarae Lerpwl. A'r ymateb gan y plant pen oedd hi'n dweud, dwi'n chwarae Lerpwl. Argol, o'n nhw'n sylweddoli. Ti'n gwybod fod yna dim merched yn Lerpwl ag yna. Oedd hynny'n agoriad llyged yn be oedd hynny 10 mlynedd yn ôl. A ddari ar mwyn wneud lot o waith da ynglyn â hyfforddi a codi safoneg yn y blaen. A wedyn ar ei Jane ddatblygu ar hynny. A wedyn wrth gwrs mae Gemma wedi dod fewn rwan a dwi'n credu wedi codi'r lefel eto o ran... os mae pawb wedi cael sylfaen gwahanol i adeiladau arno. A ti'n gwybod, ti'n meddwl am... Dwi'n cofio'r gêm gyntaf oedd 800 falle y noson yna yn Derwyddon Cefn, ac oedd hi noson dim mor ddrwg allanelli noson o blaen, ond oedd hi yn noson o oer a glib. A ddar nhw ennill 8-0 neu 8-1, dwi'n meddwl. A mae'r trwf ers hynny wedi bod yn aruthrol, wrth gwrs mae Lowry wedi dod fewn, Lowry Roberts fel pennaeth gêm y merched. A ti'n meddwl mae hi'n gret, brydfrydig, benderfynol, ac yn wedi gwthio a gweithio'n galed i ddatblygu cynghreiriau ac yn y blaen. Ond pe ti'n meddwl ar y lefel rhyngwladol, 5,000 yng Nghaerdydd i'r gêm yn erbyn Estonia, 4,000 o dan yr amgylchiadau diwrnod y blaen, dros 2 waith oedd yn Llanelli yn y gêm gyntaf, sy'n dangos fel mae'r twf wedi bod. A dwi'n credu, fel arfer, os ti'n gweithio yna, ti'n gwylio'r gêm o ochr gyda bobl eraill y gymdeithas ac yn y blaen, ond y gêm yn erbyn Estonia, oedd yn rhaid i, oedd yn wyres i Ffion, sy'n 6, un o'r wyresau, a Lowry'r ferch. So fi fynd draw i'r pen arall efo nhw, jyst eistedd efo nhw, yng nghanol y dorf, a ti'n bod be nes i rili fwynhau o, mae'r natur y peth yn wahanol, ond dydyn ni rili fwynhau o, a dwi'n gwybod fod be oedd yn ddorol nos hwnna, ti'n meddwl, mae bobl yn sôn am beth sy'n bod mynd mlaen y principality, oedd bobl yn codi fyny lawr fyna, o'n i'n ôl chicken nuggets a chips i'r plant, a ti'n derbyn hynny'n dwy. A ti'n gwybod, achos ti'n mynd yna, a dyna oedd gymaint o blant a merched ifanc yna, ac yn mwynhau, a ti'n gwybod, mae yna, os di hynny'n helpu ysbrydoli nhw, a ti'n meddwl, os ti'n licio meddwl pen nawn ni chwarae Ffrainc gartre, lle bynnag nawn ni chwarae hynny, fydd ni'n gallu cael rhwng 7-8 falle i fyny ar 10,000 a pethau'r ffordd yma. Y tîm, yr unigolion wedi... maen nhw'n ymwybodol eu cyfrifoldebau, sef o ran nid jyst tryfu'r gêm, ond hefyd creu'r berthynas yna gyda y cyhoedd yng Nghymru. A phwy maen nhw'n gynrychioli, maen nhw wedi deall hynny. A mae Gemma wedi deall hynny, heb os nag o'n i bai, ti'n gwybod. A mae'r buddsoddiad wedi cynyddu.
a dwi'n gweld, Sioned, nes di gynnal y noson lansio'r strategaeth a glywys di be oedd Noel Mooney'n deud. Mae yna lot o waith i wneud, ond y nod ydi dyblu y buddsoddiad, dyblu faint o bobl o ferched sy'n chwarae, dyblu faint o bobl sy'n dod i wylio'r tîm rhyngwladol ac yn y blaen, a datblygu'r cynghreiriau. Felly mae o'n rhan ganolog o strategaeth y gymdeithas. Os ti'n meddwl, dwi'n cofio rhai wythnosau yn ôl, oedd mynd â nhw i'r esau i bore Sul, o'n i'n edrych ar ôl nhw, mynd â nhw i balu yn lawr yng Nghaerdydd, wrth yn Ilan, am Ocean Park, lle mae'n fab i'n gweithio yn y ffordd. A oedd o'n bore Sul, oedd tywall y glaw, a ti'n beth o lle yn orlawn efo merched yn cael ei hyfforddi fyna, a oedd o'n just rhywbeth fysa ti'n wedi gweld hyn o 2-3 blynedd yn ôl falle. Felly mae yna dŵf aruthrol yn y peth. Ie, mae yna lot i wneud eto. Mae yna lot i wneud oddi ar y cae. Mae yna lot i wneud oddi ar y cae o ran cael merched mewn safleoedd lle mae penderfyniadau'n cael ei gwneud. Ond yn y marn ni, gyda un o'r pethau wneud wthio'r peth ymlaen yn fawr ydy cyrraedd rownd y terfynol un o'r prif gystadlaethau eto, achos da ni'n gallu gweld y gwahaniaeth mae hynny'n ei wneud. Wel, Ian, licen i ofyn, ble nath popeth ddechrau o ran Bêl-droed, o ran eich gyrfa, neu pan o'ch chi'n ifanc, ble nath dy gariad i ddechrau tuag at y gêm? O'n i'n ffodus ges i fagwraeth gret ym Mae Colwyn lle o'n i'n byw, yn y hen Golwyn lle o'n i'n byw. Oedd na parc Mynydon, oedd rhyw 5 munud i ffwrdd i'r chwith o'na, 5 munud ffordd arall glan y don, fyny'r ffordd oedd Myn Afon a Cea Bêl-droed yna. A'r campion i mwynhau oedd tennis a Bêl-droed. A criw o ffrindiau, ers, dwi'n cofio pen o'n i'n gallu cerdded falle, cicio pêl o dad bob yn prynu o'r peli mae Wembley Trophy oedd o trwy'r amser a just cicio pêl. A ti'n gwybod, yn y gwyliau, dyma'r math o bethau o'n i'n neud, mynd lawr i'r parc erbyn 10 o gloch yn bore, criw o'n ni, chwarae Bêl-droed, amser cinio mynd adre, dod nôl yn y prawn am ddau, a wedyn yn y nos, mynd nôl i'r parc, chwarae. A wedyn pen oedd hi'n tywyllu, o'n i'n mynd lawr i lle, maes y Coed Avenue lawr y ffordd. A o'na goed yna, oedd rhyw fath o wedi siapio fel digon agos i fod yn goliau, ti'n gwybod? O'n i'n chwarae ar y glaswellt fyna, a oedd y bob trigolion yn mynd yn wyllt efo ni am y beth, a Bêl yn taro yn ebyn ceir a pob math o bethau, ond oedd fyna. Wedyn oedd yna gau hoci lawr y ffordd, a dyna'r unig le ym Mae Colwyn lle oedd gols fyny trwy'r amser. So wrth gwrs, oedd ti'n mynd a chwarae Bêl-droed fyna yna, ti'n gwybod, erbyn y disadwn pen oedd y tîm hoci'n chwarae oedd ond pob math o fes ar y cae ac yn y blaen. Ond felly oedd o'n jyst yn rhywbeth naturiol, a o'n i'n mynd i wylio, i ddechrau'n ifanc iawn, mynd i wylio Bai Colwyn yn chwarae. A wedyn o'n i'n chwarae i'r ysgol, o'n i'n chwarae i dîm lleol yn Hen Golwyn yng Nghyngred Trymorfa, a pwy oedd yn chwarae yn yr un cynghred oedd Neville Southall, Edin Idriki, boys fel yna. A dwi'n cofio gweld oedd Edin chwarae Conwy Byrra, o'n i'n chwarae Hen Golwyn, a Neville yn chwarae Craig y Don. A ti'n bod, Neville yn wych. Dwi dal yn methu credu fod o'n 24 cyn iddo fo fynd i gael gyrfa proffesiynol, a pawb jyst yn gweld bod o'n chwaraewr gwych, golwr gwych. Ond pen o ti, mae wahanol i Bêl-droed heddiw. O'n i'n byw ym Mae Colwyn, o'n i'n gallu codi ar fore Sadwrn, a falle meddwl, ti'n bod be, Lerpwl oedd y tîm o'n i'n dilyn, na i fynd i Lerpwl heddiw. Di Sadwrn arall, ti'n bod be, na o'n i fynd i Everton, a ti jyst yn dal y tren, mynd yna, ciwio, a wrth gwrs, mynd fewn ar y cop, neu'r Gladys Street yn Everton, neu'r Stretford End yn Old Trafford, achos os oedd Everton yn chwarae yn ebyn Leeds, a Leeds yn ei anterth bryd hynny o dan Don Refi, o ti eisiau mynd o'n fi am fe, ti eisiau mynd i wylio hynny, o ti'n mynd yna, ti'n gwybod? Just eisiau gweld Bêl-droed, so dyna oedd. O'n i bob tro wedyn eisiau gyrfa, lle o'n i'n neud rhywbeth efo, nes i drio lot o weithiau am swyddi yn Radio City, achos o'n nhw'n dilyn Lerpwl ac yn y blaen yn Ewrop ar y pryd. A wedyn, pen oedd ddigon ffodus i ddechrau darlledyn CBC yng Nghaerdydd, a wedyn i adran chwarae yn y BBC. Ond dyna lle oedd y cariad wedi dechrau, ti'n gwybod. O'n i'n ffodus yn yr ardal, o'n i'n byw ynddo fo, really. Cyn i ni fforwelio, eisiau holi chydig bach am y bywyd yn sylwebu, achos Mr Bêl-droed Cymru, falle nawr, llais Bêl-droed Cymru mewn oes arall, a oedd Sioned yn gweithio, ti wedi cael denwi, ymysg beth, yr 20
gore erioed efo Sioned yn 442? O'n i'n darllen 442 cwpl o ddnosau nôl, a peth nesaf fi'n gweld yw Ian Gwyn Hughes. Os rwy'n arall yn y swyddfa di spotio hynny, Ian? Mae rhaid i spotio hynny. Os dwi'n gallu... Os na, fi'n mor anodd, achos fes ti'n neud e am flynyddoedd, a peth yw o Bêl-droed Cymru yn yr oes na, yn cael ei ddiffinio gyda siom am hynny, mae'r beth sydd wedi digwydd yn blynedd diwetha, ni'n cael yn diffinio am bethau gwahanol. Gobeithio, ni wedi gynnu weld os ni wedi cael gwared o'r bwganod. Os ni'n chwarae'r Alban ni'n gyrraedd cwpan y byd, felly bydd modd cael gwared o pob bwgan sydd erioed wedi bod. Os na un gêm, mae'n mor anodd gofyn y cwestiwn yna, pan ti'n cofio'r holl gemau yn sylwebiad yn os na un gêm yn meddwl, honna oedd yr un. Mae'n anodd, achos o'n i wrth y modd yn sylwebu, fel ti'n gwybod, sy'n byd gwell na teithio efo bobl fel Rats, Walsh ac yn y blaen i gemau a cyd sylwebwyr a siarad am mynd yn gynnar yn bore i gêm a wedyn ti'n sylwebu a wedyn dod o'n wedyn a'r sgwrs am Bel-droed. Oedd o'n just y sylwebu, oedd o'r diwrnod yn gyffredinol yn doedd, ti'n gwybod, a o'n i bai am benes i'n y BBC fes o'n i byth wedi cael y cyfle dwi wedi cael fan hyn. Wrth edrych yn ôl dros y blynyddoedd, a gymaint o gemau gwych a mae'n anodd falle yn cofio wneud Portsmouth Reading a darllen y nodiadau'r diwrnod yna pen o'n i ar Match the Day a'r rhagolwg yn rhaglen Portsmouth a pwy bynnag yn y golygydd yn dweud, there's one thing for certain, this won't be the first match on Match of the Day tonight. A mae'r unig dro erioed yn yngyrfa i, oedd o'r prif game achos ond y 7-4, ti'n gwybod? A be oedd yn od wedyn, oedd yr enwau, a ti'n sôn am yr hester yna o ran baid o 5 ar 20 o'n un, a'r enwau mawr efo Kenneth Woolston, Brian Moore a Martin Tyler. Ond ti'n sôn am yn y cyfnod yna'n Match of the Day. Oedd rai o'r enwau mawr wedyn, John Watson, Jonathan Pearce ac yn y blaen. Reit, ond nhw eisiau mynd i wylio Portsmouth. So, a dyn nhw'n cael ei enwau i roi lawr ar y rota. A dyn nhw Portsmouth fynd 6 gêm heb sgorio. O'n i'n meddwl, oce, os chi eisiau, achos yn sydyn, mae rai mae Portsmouth oedd y tîm i'w gwylio sgorio 7, a wedyn fynd am 6 gêm o dan ar ei red na heb sgorio. Ond oedd hynny naturiol yn sefyll allan. O ran gemau rhyngwladol sy'n byd i fi yn curo y gêm nes i sylwebu'n erbyn yr Eidal yn noson yna. Beth hwnna aros am byth yn y co, achos oedd nid just y gêm, oedd cyn y gêm, John Charles yn cael ei gyflwyno i'r dorf, y Mannix yn canu a got i'n meddwl bydd o after the Lord Mayor's show rwan a wedyn Simon Davies yn sgorio ar ôl 11 munud. Mae pawb yn anghofio am y gol, dim anghofio, mae gymaint o sylw i gol Bellamy ar Bellissimo i ennill y gêm. Mae'r gol gyntaf na, lawr y dde, pan mae Delaney a Davies yn cyfuno yn y cyfnod na, lawr fi'n mynd nôl nawr, mae'r croen gwdd yn mynd. Mae'n gol anhygol, oedd rhywbeth am y tîm na. Oedd ma' yna rhywbeth am y tîm. Pe mae bobl yn sôn am y tîmau, fod y criwath i Euro 2016 y gore. Dwi'n edrych yn ôl ar y tîm na ei ddim cyrraedd yn 93-94. Southall, Rush, Hughes, Ratcliffe. Boys ifanc oedd yn dod trwy oedd Bellamy, Giggs a Speed a Hartson ac yn y blaen. A ti'n edrych ar y tîm yma, meddwl sut ar nhw ddim cyrraedd. A wedyn ti'n edrych ar y tîm yna dan Mark Hughes, Paul Jones, Delaney, Gabidon, Speed eto, Savage yn cael Pembridge, Simon Davies, John Hartson, Craig Bellamy, Giggs. Waw, oedd hwnna'n dipyn o unsiwr ar ei orau ar y pryd ac yn y blaen. Ond oedd y gêm honno, y gol yna, fel ti'n cofio'r cyfuniad, fel ti'n deud, Delaney, Bellamy, Simon Davies ac yn sgorio. Ac wrth gwrs, Walsh oedd yn ochr i, a Walsh oedd ewith yr Simon Davies, a Walsh yn trio cadw, ti'n mo. A ti'n methu sôn, ti'n gofio bod yn broffesiynol, ti'n methu gweud, well, his uncle's next to me, Martha. Dim ond yn Gymru. Dim ond yn Gymru, ti'n iawn, Sioned. Dim ond yn Gymru, ie. A wedyn ennill y gêm yna. Os rhywun wedyn yn gofyn am gêm glob, ti'n gwybod, dwi bob tro meddwl am gêm na'r Wrexham ennill i giro Boston o 3-1 i aros yn y cyngrair y diwrnod yna. A pwy fysa mel 12 mis wedyn o'n nhw wedi mynd lawr, ond dwi'n cofio dyna bon i 15,000 ar y cair as, emosiwn y peth, aros yn y cyngrair. A fi, o Dave Hughes wedi dod fyny efo fi Wrexham dyna, a Dave a fi'n dod nôl i Gaerdydd ar yn y 30. A ni fyny ti yn tua 2 y bore yn siarad. Ac erbyn diwedd yn os, o Dave a fi wedi convinsio'n gilydd byddai Wrexham yn y bencampwriaeth mewn 3 blynedd. A 12 mis wedyn, o'n nhw lawr yn doi.
Dyna, a wrth gwrs bod dwi'n gweld Dave ron am Pennaeth Academy fan hyn yng Nghaerdydd, down sy'n ei goi, so got that one wrong, Dave. Gwych. Bywyd yn dilyn y Bêl, a lot mwy i ddod. Be fydde cwpan y byd yn golygu? Fydde yna'n ffordd wneud, dim bod ni'n trio gorffen pethau. Na, mae'n iawn ebri, dyna fo. Fi'n meddwl rhywun peth, o ran gyrfa, dwi'n eisiau ymddeol. Fi'n credu bod lot o chreuwyr, sylwebwyr, gohebwyr, dim pobl ifanc fel Sioned, jyst yn meddwl, un bach arall, rhwch un bach arall i fi. Os ti'n edrych yn y fawr, ti'n sôn ar ni ddechrau sôn man hyn efo Gary ac yn y blaen a do fewn, a wedyn, ti'n gwybod, ar y gêm gyntaf neisio, a digwydd bod, y gêm gyntaf neisio, Brian Flynn oedd ar hewl yn y Bulgaria, ers mi adael y BBC, a pen o'n i bo'n sylwebu am ei gymryd ar Gemau Cymru. A dwi'n cofio hanner amser y gêm, oedd hi'n ddisgwr, dwi'n meddwl. A Kerry Stennett oedd yn gweithio ar ochr y wasg bryd hynny. A wedyn, tua 10 munud fewn i'r ail hanner, neu come on now, IG, we're going to the dressing room. A mynd, pam da ni'n mynd yna rwan? O'n i'n gosod y cadeiriau ar gyfer gynadledd y wasg. So o'n i'n gosod y cadeiriau ar y Bulgaria, Sgorio. Dwi'n cofio eistedd yna, meddwl, so be, dwi'n sylwebu ar y tîm yma, mi gymryd ar yng Ngwlad. A rwan, dwi'n gosod cadeiriau allan i gynadledd. O'n i'n mynd i meddwl, dyma oedd y job, ti'n gwybod, dwi eisiau gweld gêm. A wedyn, pe ti'n meddwl lle ar unig gychwyn, byddai cyrraedd rownd i'r termol cwpan y byd, a bod ar daith gyda rai o'r chwaraewyr enwocad a ni wedi cael erioed, fydda hynny yn credu crynhoi a bopeth a dod a bopeth fel rhyw fath o gylch, ti'n gwybod, a wedyn fysa ti'n meddwl, reit, sim lot mwy allan ni gyflawn i fan hyn, mae wedi bod yn daith ffantastig, falle amser i rywun arall rwan, ond wrth gwrs mae rhaid ni gyraws y gyntaf, de. Os glei, a be bynnag ddigwyddiad, hyd yn oed os bydd Cymru'n codi cwpan y byd, bydd pobl dal yn gweud, Gwyn Hughes, oedd e'r come on midfield. Fi'n cofio fe'r come on midfield. Ti'n pen o'n i'n mynd o gwmpas Cymru efo Chris Coleman o bethau. A ti'n bod, Chris, beth o'n i Chris gyflawn i ac yn ymlaen. Ni fewn i rywle yn Llanfer Fechan, i gynio yn Llanfer Fechan. A maen nhw'n cyflwyno, a maen dweud, dyma Chris Coleman yn cyrraedd fewn a fi yn ei ddilyn o. A bobl jyst yn gweiddi, come on midfield, a Mr Picton, a Chris yn tweud, what's all this about IG? No. Well. I'll explain medda fi. So ni'n gyfod egluroedd o'n come on midfield. A ti'n gwybod o ran bopeth, o ran beth dwi wedi cael, cyfleon, ffantastig. Ffantastig o ran Bel-droed, o ran sylwebiad efo Cymru, ti'n gwybod. Dal lot o bobl. O'n i'n Estonia'n ddiweddar, pen yn talu. A dyrnod cyn y gym, jyst i mynd am grwydr bach o gwmpas, ti'n gwybod, jyst, efo ni'n y bybl, gofod aros o'r hân, so ti'n gobeithio lle byn ag ti'n mynd, fod ti'n mynd taro fewn i neb. Mae cwbl o gefnogwyr yn dod, a nhw dal yn fanc sy'n dyn ni y geiniau. A mae, Gwyn Hughes, Mr Picton. Da chi'n gwybod am hyn, ti'n gwybod? Yn drist iawn yn ddiweddar yn May Jones yn marw ar cymeriad yna, ond mae come on midfield. Pen o'n i'n mynd adre at yn fam blynyddoedd yn ôl, ti'n bod, o'n i'n gorfod bob tro oedd hi efo'r fideos o come on midfield, ti'n gwybod, a ddi eisiau gwylio heine traws dyna. Oedd o'n rhywbeth fan glasur yn dri, a dwi'n falch iawn wedi gallu bod yn rhan fach o hynny. Ar un arall, wrth gwrs, ydy Llawn Sam Game, Mark Hughes ar come on midfield. Meddyliau heddiw mewn cyfres ar S4C, neu New Iaith, falle yng Nghymru, Saesneg neu Chymraeg, bod Gareth Bale a Aaron Ramsey'n chwarae'r rhan yn. Fysa ti'n meddwl o'n Mark Hughes yn dweud, ti'n bod fyny yna o ran Bel-droediwr, a bod nhw wedi gallu cael o nid jyst ar y chwarae Bel-droed, hefyd fynd i'r capel, mi'r olygfa ar y diwedd pe mae'n canu fyna. Mae'n dangos cryfder y rhaglen yn dri, ti'n gwybod? Cryfder a phwer, come on midfield. Ie, maen nhw wedi dal rhywbeth sy'n crynhoi Bel-droed Cymru hefyd. Diolch am yr amser, nes ti sôn am bod ti wedi cael cyfleoedd, mae wedi rhoi cyfleoedd i lot o bobl hefyd, felly mae'n diolch ni gyd yn fawr am hynny, a mae'r Chris Bel-droed na mae Bale yn gwisgo, diolch yn efo, allan ni gyd brynu ni ti. Diolch am bopeth, a gobeithio fydd y daith yn parhau am sbel. Diolch am dy amser. Diolch yn fawr, Ebsi, diolch, Sioned.